Ira ufiɣ-t danita itraja. Ahlan Malak. Ahlan. Wa xafi tekci. Ass-n ɣir tmullist axcem. Wa cem ɣam bu rweqt ad teṭṭes. Maca qa twarit. Uḥreɣ trajiɣ u zemmaɣ ad ṣbaɣ kta. U rexbar ṣebḥ-an iqseḥ ad tejj teṭṭes. Wa din bu lmuckil. Xir in ca Llah. Lla, d lxir. Baba iqber akid-k ad stajeɣ g uɣerrabu-inu. Iwa mliḥ. U nniɣ-am i t-sqenɛeɣ. Qa twarit baba iqseḥ. Maca necc ruxeɣ ɣayi ccɣer u zemmaɣ. Mu xas ɣam ccɣer? Yak cem i ira ittan ad tged stage, niɣ? Ih, ira, maca ruxeɣ. Meqqar. Maca iɛedder, mu xaf iḥess baba rux? Ikka-d ci n ccɣer g ubrid waha. U zemmaɣ. Wi ikka-d ccɣer? Ak saɛden-nneɣ. Qa zriɣ ckum g rqahwa jmiɛ. Rux-nni, nɣan-nni d iqa ɣayi ccɣer. Necc ṭṭiqeɣ cem am uɣyur. D wenni d ccɣer i iraɣ ɣayi akis. Raḥeɣ ɣas ḥuma akis siwreɣ x stage. Maca dommage, izwar-ak. Maca baba ixs akid-i ad tged stage, ǧǧ bu akid-s. Amck am netta. Wa mux dak-nniɣ qa necc ɣayi ccɣer u zemmaɣ. Ṣafa, awa ḥanuga. Qqim 3 iyyam ixs ad ẓreɣ min ɣa sen-iniɣ i ibeḥriyen. Waxxa Malek. Daɣen nnant-ayi d gma xam d-nqam d ɣra. Uzyin iɛedda. Ɣad a Malek. Uzyin ur d-iticci. Waxxa. Tifawin xakum aytma ibeḥriyen, sitimeɣ ad tirim kulci mliḥ. Amux i twarim akidi, wanitin d ij uparatu itakkab gi tɣarabut swadday n waman. U aparatu-ya issufuɣ-d ci n ddebdabat zemmant ad ssigdent nnigrut. Mimmi? Mi zi d-nafer ɣasen ij n lḥasasiyat mɣa zi ddebdabat-a niɣ d ṣṣdaɛ i d-issufuɣ uparatu-ya. Waxxa ɣas ur nezzin ci n ḥajet. S uya aparatu-ya melmi d-issufuɣ ṣṣdaɛ-nni, itijja ad nafer ad ajfen, u ad aggden, u amux dakum nniɣ, ad ten-ijj ad awren. Ɛla ḥsab min teqqaḍ, ur nzemma ci ad nessexdem aparatu-nni ḥetta nẓa nnigrut. Nican, mizi ur nzemma ad nazzer x ci n ḥajet ɛad ur teǧǧi. Iwa neccin neqqim nebda netɛessas x nnigrut? Ur ɣaneɣ bu ci n lḥel ɛad gi tsaɛet-a. Iwa d ciwt neggi. Mara neqqim neccin nebda ɣa nɛess, min ɣa neg s uparatu-ya? Rux-nni mara neẓra ci n d-nafer ad t-nekket s uẓru, ha neccin nuzzer xsen. Ci n ijjen a xas yarx wawar-a? Ssiwareɣ daki mar txaycem. Waxxa. Ɣayi ij useqsi nneɣni. Ci n ijjen zzakum ad ayi-yini wac nzemma ad nreqqef ci n tḥajet s uẓru swadday n waman? Iwa ha qa ljawab. Ma mɛlik nɛewwer x uẓru, ataf neqḍa x nnigrut cḥal azeggami. Cu useqsi nneɣni? Teccim d awa, tḍeyyɛem da nɛaci n ddula gi rxawi. Mi ɣa naf iparatuten-nni? Tamesmunt-nkum nettat ɣa yetkelfen s manaya, u nettat ɣa xakum tent-ibḍan. U melmi manaya? Aseqsi-ya xas d-ijaweb ṛṛayes n tmesmunt. Yettasel-d zzaneɣ mendaw Ssayed Lbeḥri, igg-ik-in ɣar ɛecciya ad daneɣ isellem iparatuten-nni. Ca ataf ad awen-ten-nuc. Ḍabbir, uxa kulci waḍeḥ, yak? Kenneɣ Malak, kenneɣ vraiment ɣa tawid xwenni. Wenni mi yeǧǧi iqseḥ, u cem tessnet, teɛjeb-as ɣir ixef-ines. Necc ɣayi waru xas ḍiɛeɣ ag wenni. Nniɣ-ak, ur tugged ca xak cekkmeɣ. La, walakin necc ssneɣ cem taṣebḥant u tzemma tged manayni. Nniɣ mara teḥdaj dagi ci n ḥajet aqa-yi danitin. A cem ɛawneɣ gi kulci. Maca qbel ma ad ḥargeɣ. Ad tḥarged? Waxxa ɛafak. Maca qa necc aqa-yi kunṭra u ḥarg. Walakin ijjen necc min ɣa igg tmuɣart danitin? Baba meskin yehrek, u izemma ci, rxedmet walu. Lmuyyiq ẓẓar d mux yidwer, iqseḥ lḥal. Qqim inefɛen ɣayi aḥarg. U yak nnigru nufa-s ddwa ṣafi. Ma ɣa Ḥafiḍ ur tẓar ci ci n ḥedd akis txedmed? Niɣ ad tẓad Ɛisa, qa s-ǧǧuɣ tɛizzed xas. Ɛisa ur zemmaɣ akis xedmeɣ. Ɛisa iqseḥ bezzaf, u cem tessnet. Necc teɛjeb-ayi lḥurriya. Waxxa Ḥafiḍ. Ɛafak ssiweḍ-ayi-d ubrid. Maca necc qa aqa-yi kunṭra uḥarrek. Iwa mux tesɛeddiḍ ufuɣ-inek amezgaru g uɣerrabu-nneɣ? Mliḥ. Ɣar-k ibeḥriyen, Allah iɛemmerha dar. D ijj n rxar, qa d mani ay azzu. Illa din ict tnayen tɛicen cwiṭ ak ixef-nsen g taẓgi nneɣnit. Amu twariɣ necc, wallahu aɛlam. Ssneɣ. Ssawreɣ x Ɛli d Ṣaleḥ. Inni d baba i ten-isfecḥen. Maca maɛlic, wa tegg ca di rxaḍar-nnec. Ssneɣ mec kisen ɣa tɛamleɣ. Ssneɣ, waxxa k-tiggdeɣ. Ɛafak a taf awi aɣerrabu ɣar mikanik uḥuma as iɛder ijj-is, yallah tusi-d. Waxxa, ad kemmreɣ ca n leḥsab amezwar. La walu. Ssi Ḥusin aɣerrabu-ya ad iqqim da. Maɣa? Allahu aɛlam. Aɣerrabu ittas ad iɛder. Ḥuma ban ɣir tijja ci n panne. D cek i yessnen. Necc nniɣ-ak uha. Yallah, s ttisir. Maca tettu ca ipisan. Waxxa. Ṣṣbaḥ bqaɛ ibeḥriyen, cmu ǧi baba-m wa. Baba. Falak-inu. Aparatu-nni qa ixdem. Oh, ɛafak a yeǧǧi, ɛafak. Ick a Salim, tessnem mux ixeddem niɣ lla? Cek a txedmed wa ɛazi ɛla, ssneɣ mux ixeddem ukci bu mnus. Lqahwa wa tkemmir ɣ ci uḍab. Ya, xerxaḍi. Jit ad ikemmel lqahwa-ines meɛna. Ɛafak a yeǧǧi, ɛafak. Ya, neccin ass-a d anhar ur nxeddem ci. Ur raj tqeṣṣar kikum wa. Yallah baba-inu, necc a k-jjeɣ. Ɛafak a yeǧǧi. Slama. Salim, bismillah. Tra ca wejed. Ssalamat a Ssi Ɛisa. Kecmet wa zi ggdeɣ. Ma min yuqɛen? Ẓḍak Ɛli necc wa ssufɣeɣ bu uɣerrabu? Necc wa ssufɣeɣ bu uɣerrabu ɣer rebḥar. Wwiɣ-t ad iɛder unect d Sseɛd u ad as-geɣ aparatu n tnewza lejmeɛya. La, la, wa zi. Mu tessiḍ ɣer wawar, mayemmi? Mu teggeḍ deg wawar-inu? Ha? Slila Sseɛd ɣas d awalu. Slila a mi ggiɣ da di lhawa, ha? Smeḥ-iyi a Ssi Ɛisa. Faqen-awem iparatuten? Wah, yiwi-yi Sseɛd. Yallah, akidi. Waxxa. Bismillah. Allah, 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 Allah. Ɛazi Ɛellan? A Salim. Tettiqid g uparatu-nni? Wa cɣar ttiqt g ǧi a Salim. Mara cek lla ad taf ɛawed lmuckil, ha? La, Ɛazi Ɛellan, maci ammen. Ǧi bu ɣa tebbu ttiqt g imal-ak. Cek uggdeɣ zi uparatu-nni. Wa k-mazal uggdeḍ. Tayya lhar ka taɣerrabut yella. Tecrex Sidi Ṛebbi. Waxxa. Bismillah. Tura neǧǧu kan necfan. Taci ɣa niri mliḥ ssa d usawen. Bac ɛemmi teggeḍ ay ṛṛay tessaliḍ ɣer wawal. Ncallah. Ɣar-neɣ tlata n leḥwayeǧ, bac ad yili kulci deg ufus-nneɣ. Ad mmeɛnin ddnafer, ad njerr ɣar-neɣ ibeḥriyen, ad neṭṭef lǧemɛiyya deg ufus-nneɣ. Teqqaḍ amu yeqseḥ a Ssi Ɛisa. Nigru qa ufin-as ddwa. Ibeḥriyen ḍeffan ɛellal. Ma lǧemɛiyya nehra ma nessiwel xas. Deg nwa asen-itečča. Ɛla ḥsab min sriɣ acu iwḍen ɣer inx ddnafer, qan Nigru d aqeddac am necc. Si wwid ad iggud ɣer amezwaru-nni, maca dɣi yetfaqa. Wa ibeḥriyen mec asen ɣa tegged? Ini mec asen ɣa negg. Ama qa-neɣ jmiɛ niɣ lla? Wa qa-neɣ jmiɛ. Wa sad ɣari. Ẓer d amuxsas. Isxekkar rrimet n bnadem s min dayes d taryast. Mamec ɣa tegged ad tinid lla i wenni d acu i ticcen arquz n uɣrum? Teddakkar-d d aneḥbus deg ij n rḥebs imɣar wa ɣas bu tewwura. Teddakkar-d cek, wa ǧi bu n ixef-nnec. Teẓriḍ ifisen n Samir ma? Yemmuzzeɣ llaḥt. Ruxa cek mara izɛef ac uqzin. Ad tzeɛfed ra ccekma? La walu. Maca teqqnet. Ay a weddi ccix xuja umcum-nni n Buzyan wa. Ɛisa issen-nna ci n ḥajet. Ur ssineɣ ci min teɛna. Ssekkan-aɣ-tt imir neɛmada, ḥedd xaneɣ icewwec. Teẓrid mara neqqim nmun, wa zzaneɣ itiwi walu. Ixeṣṣ-ic ad tessiwred ak umedduker-inek. Aqa ssiwreɣ akis. Maca nessiwer drus wah. Ɣak rḥeqq. Itxissa-yi ad ẓaɣ akis ssiwreɣ mliḥ. Turiɣ tseqqaḍ wa nniḍ walu. Wa ɣari min ɣa yini. Crehada wa d ineffeɛ. Ini-yi ma ttefqed akidi ma lla. Niɣ ak ccek. Twariɣ mi tennid, iqseḥ xafi cwiṭ. D lehric n yiddic wa yehwin. Tariṭ umaɛwes ḥawel wa yehwin. Xseɣ ad ac-iniɣ, ci cwiṭ n lweqt wan, qa twarid yalla mamec kik bdiɣ. Sidi, ɣak lweqt. Awa tɛeṭṭar awa. Alu, Samir-inu. Tabaḥt-nni aqayen din. Maɛlic, mara nebda lxuṭ zgiɣ. Mani teǧǧid? Twarid-ten? Aqa-c ẓan. Ha, men tebbet. Qa tarit s nnejwamen. 40 iseggusen cegg rebḥar-a, ad tinid axmi d iḍenna. Tura aseggas iɛedda i taḥya-nni tazyut. Ssekkat ad deg-s beɛda ineqqay. Ɛlik ufiɣ nec d Malak, ad nebna taddart-nneɣ s njiw aman aɛzal. Salim, txezzer kidi, tra cwiṭ n hezza. Wa. Sexdem aparatu-nni, Salim. Ad yiri d nnigru dab. Ur ǧi tḍejmeḍ cwi, Samir? Ma ɛac min da s-ggiɣ. Ssiwreɣ akis s ladab. Iɛawed-ayi baba. Inna-yi ra ǧi tqesḥed akis g lijtimaɛ n ljemɛiyya. Iwa baba mum iɛawed ci ṭṭariqa-nni n lmuɛamala. Listihza-nni mi zi ra yessawar. Yah. Maca cem dari txaṣṣ ijj n listihza ktar. Iwa العين بالعين والبادئ أظلم. Ikemmel isqan beɛda yak. Dur tqesḥed. Zeɛma cem ssen da iqesḥeɣ. Qa kur ḥedd mux kis tmaɛmaleɣ waha. Maca Samir iḍar-id ijj n lxir u taras. Yak ma d azud ki Samir g umkan n lbak. Samir xami gin da d-iṭawin. Ancuk ja. Iwa bniti-inu ɣir ad sas. Qanni ci ɣa yagjen. Tqabem. Xza, xza, ɛiza ɛellal, ci n ḥajet tabarkant. Wa twariɣ walu, Salim. Iɣḍes, iweḍḍa. Jbed akid traca, jbed, jbed. Wa nican, ur ma ɣasent. أوه. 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 Icmet-aneɣ. Xas. Wa xdem ca a Salim. Ic tessexdmed aparatu niɣ lla? Qa tesrid-as zeɛma, qa ɛad ixeddem. Hiya aparatu-ya wa zzay-s ca. Qa d mani i ra ggteɣ. Rux-as imir axameɣ ijj yiwḍ abuṣa. Ssneɣ illa traja-c triṭa n tadda. Wah, tidet, aṭas-nni ic n taqdimt. Qa tebɛed tanejdit xni taɛzu xni taqdimt. بارك الله فيك. Xa nec ɛemmas a tettuɣ. Nniɣ-ac? Melmi lintixabat n ljemɛiyya? Ḥir ḥir, wa ssin mayemmi. Sma igged. Waxt s triṭa n tadda xni nessiwed mani. Ad iɛawen Ṛebbi. Yak d ɣas-t nican? Ɣas-t kter tmarat. Ɛemmi d axeqqa. Aqca gring. Rmi ma ḥaǧet ay aqayed. Raḥ idda. Min da tegged? Kkiɣ ṭṭseɣ d abrid wa. Imi mi tbedded? Uḥra uxabd. Yalla xwassa. Wassa uci ḥṣben a Si Samir. Agja yessaɣ umri. Abrid yesɛa 100 ṣaḥbi. Yalla yemma ad hariɣ waldik. Acu n uxxam di tmurt, maca dagi nneɣ nnefs xakum. Inta ruḥ. Nec twariɣ ci n ḥac maci tenni nettat aqa-tt din. Wellah ma ssneɣ min ɣa iniɣ i ibeḥriyen. Baba, tiq dagi. Wellah illa ci n ḥac aqa-tt din. Ha tiq. Ibeḥriyen ad tiqqen. Ibeḥriyen a kisen ssiwreɣ nnit. Ibeḥriyen a yeǧǧa waḥed n bu wawar. Ibeḥriyen ḥdajen wa d asen ɣa ifekken imxumbar n tṛacciwin-nsen. Baba-inu iɛizzen, d Ṛebbi ɛad txeyqeḍ xayi, yak? Nec ɛemmas a xam xeyqeɣ iǧǧi. Uḥreɣ. Akka lḥeṭ. Sens deg lxir a baba. Cḥal iqseḥ ad tegged ca n lḥajet ad ac-tɣir teqḍit ḥaja. Ucayri yegg-d drus n rɛad ad ac-yehdem marra min tuɣa tebnit. Zeɛma rɛad izemma ad yehdem reḥyuḍ? Aṭas n rexyarat i d-ttasen ɣa tmeddit. Maca mɣa tenqa tfuct, tban-d tidet tuṣṣeg am tisit. Ma ɣa teggid a mmu Buzyan, ma? Smeḥ deg umeddukal-nnec, ɣar-c ṭṭmeɛ. Wa sruḥ ad as-tinid min tuɣa texsed ad tegged. Ɛellal qa ntaweḍ ci qamun lemmer ad nca nḥac days nnfeɛ-nnec. U ɛawed, min wa truḥed ad as-tinid belli d Ɛisa i yuman ad c-xas tṛecca? Ḥcuma xak a Buzyan, ḥcuma. Tiwci ruḥ xas. Qa wenni d ameddukal-nnec. Nniɣ-ac a Ɛumar. Aqa ya Mḥend. Iqedduḥen n uparatu-nni wa qettin walu. A twarid ad gaɣ xsiḍani n uɣarbu ad asent-iniɣ. Tessned dinni ḥedd ma? Iyyih. Ɣar dinni taɣrut temɣar, temɣar s waṭas. Ibarḥ ayt lwazir ɣas qaɛdeɣ, nniɣ-as wa ɣari bu rweqt. Man lwazir a Mḥend? Meccuɣi suq yuɛa meccuɣi. Lwazir n timra. Ibarḥ ayt inna-yasen ibeḥriyen kunet hanin. Mḥend, aqa-c mliḥ g reɛqer-inek? Ac qa ixeṣṣ reɛqer-ik i k-itɛarden cek? Wa xs tagi tsaɛet, aqa Allah yeḥsen ɛawen, twuri traḥ-as reɛqer. Ḍhir txarrest deg umeddukel-ik. Qqim day meskin. Nec beɛda qa ur fehmeɣ walu. Aparatu-nni ur yenfiɛ gi walu qaɛ. Aparatu-nni ya yexṣa, ya 100 gi 100 dinni inna ci n tḥajet. Ad c-necreḥ ad kemmleɣ. Giɣ mliḥ, zzenzeɣ tiferwin-nni, ssneɣ illa manaya wa yettkemmil. Meskin Ɛellal wa yestihec qaɛ manaya. Iwa netta iggin ṛṛay n yeǧǧi-s. Mamec twariɣ, Malak wa tzemma wa teg ca n ḥac waǧibut-nni nettat. Ha wala illa xmi wtan ɣer lbaz, Allah yeḥfeḍ. Aqa Murad isalaḍ i upatṛun yebda yettcedca. Min teqqaḍ? Ctuɣ s ad ssidfeɣ ɛad ṣafa. Abti wa qqim nessadaf n ḥedd. Ya Sidi Ṛebbi, mamec ɣa temsar xuqeɛ. Waxxa ad am ɣa yeqqes lḥal. Ad am-d-ɛawdeɣ ɛawed. Ejj yeǧǧi ma taḥ ad tkemmel tɣuri-nnes. Hayya wa Layla. Awa hat jjeɣ ad tkemmel tɣuri-nnes. Mara ggin-aneɣ da ljamiɛa. Iwa qecca tarcint n uqec. Mi ǧǧaɣ ana wi tɣaycen rexxu. Xedmet walu, kulci walu. Yalla, am tqeccaḥ nnit. X umezgaru neẓri walu. Arami tɛedda ci n 4 n tsaɛatin ma kter. Ɛad tebda tracca-nni tnezzi. Qa netta Nigru wa yetqarrib ɣer tracca ar d asen-ɣa yaɣun iselman. Tayluqt teẓrim Nigru-nni, mu teẓrim ci qaɛ? Ur t-neẓri bu mliḥ. Maca tḍa ci n ḥajet d taberkant, umbeɛd teɣḍes. Iwa hiya aparatu-nni ur qqim iseǧǧeḥ i walu. Ma ɣami ad akum-qqaɣ qbel. Nigru yeqseḥ. Wa ytiggud zi tqedduḥt itqaqumen s wadday n waman. Ma Nigru n rebḥa iḍiɛan, qa wenni n lbariya ǧǧaneɣ. Istiɣ Lbuziyan d rarak n yeǧǧi-s, ḥuma ad ifaq tamunt ibeḥriyen. Mermi ma ssiwreɣ did-t, tejbed-d baba. Iɛeqqed-ic gid udat-ik, ha? Allah ḥama nqḍa xas n setnayen. Nigru n rebḥa, Nigru n rbar. Iwa ini-as i Malak ad k-tessaka c uqedduḥ i Nigru n rbar. Malak bezzaf xak a ccmat. Malak bezzaf xak. Allah kul ijadi zeɛma yesɛi. Ɛafa. Wellah ila ɛemmas u sḥisseɣ s ixef-inu, xseɣ ad fecreɣ am twara-ta. Min teqqaḍ a Malak? Tecc mi ɣa yinin awar-a? Ay hay. Baba meskin sxiqeɣ-t. Sḥissiɣ zzag-s mḥeṭṭem. Tara ixs a zzag ifaḥ. Ṣaḥa necc sxiqeɣ-t. Cuf a Malak. Ur ssemɣur ci timesrayin, fekkar mliḥ gi min da tzud ad tged. Mumkin ad yiri uparatu-nni yexṣa. Zun ma tessned. Ɛawed cem raja ibeḥriyen nneɣni. Qa ibeḥriyen nneɣni ruxi ɣanin ad aggden. Ɛawed u ɣa izeɛmen ad iɣama x ij uparatu iqeṭṭi walu. Maca qa menṭiqiyan a Malak izemma ad yiri ij uparatu gi mi ixṣa. Yih, maca ibeḥriyen ur ssnen ci manaya. Iwa cerreḥ-asen-t. Wellah ila yejja-t-id baba. Ibeḥriyen ur qqimen ci ḥedd ad jjen awar. Ibeḥriyen zun ɣasen ifekken di racciwin-nsen. Ɛafa. Wellah ila ɛemmas u sḥisseɣ s ixef-inu, xseɣ ad fecreɣ am twara-ta. Min teqqaḍ a Malak? Tecc mi ɣa yinin awar-a? Ay hay. Baba meskin sxiqeɣ-t. Sḥissiɣ zzag-s mḥeṭṭem. Tara ixs a zzag ifaḥ. Ṣaḥa necc sxiqeɣ-t. Cuf a Malak. Ur ssemɣur ci timesrayin, fekkar mliḥ gi min da tzud ad tged. Mumkin ad yiri uparatu-nni yexṣa. Zun ma tessned. Ɛawed cem raja ibeḥriyen nneɣni. Qa ibeḥriyen nneɣni ruxi ɣanin ad aggden. Ɛawed u ɣa izeɛmen ad iɣama x ij uparatu iqeṭṭi walu. Maca qa menṭiqiyan a Malak izemma ad yiri ij uparatu gi mi ixṣa. Yih, maca ibeḥriyen ur ssnen ci manaya. Iwa cerreḥ-asen-t. Wellah ila yejja-t-id baba. Ibeḥriyen ur qqimen ci ḥedd ad jjen awar. Ibeḥriyen zun ɣasen ifekken di racciwin-nsen. Ahlan a imeddukar. Ila ssneɣ illa ddur. Ila ssneɣ wa zemma ad semḥen deg imeddukar-nnec ibeḥriyen. Lla a Ɛellal, cwiya uyaɣ ca ḥuma ad ddureɣ. Cqikum da di rebḥar. Qa iɛḍem lxaṭer i jmiɛ. Maca cek tessned illa qa netta Ɛisa yeggi. Ɛisa xeddmeɣ ɣas waha. Maca necc weḥdi, netta weḥd-s. Uhu, yak neḥseb-ax ca kan ɣa. Wah. Waxxa, maca wa ǧǧa mrebda. Fehmeɣ-ac a Buzeyyan, fehmeɣ-ac. Ij uḍar da, ijjen diha, uyac. Ixenni min ɣa tusid rxu? Necc usiɣ-d ad c-iniɣ qa zuɣ jdareɣ tracca-nnec. Iwa sidi, barak Llahu fik. Qa cek tɛeqred illa jjiɣ-ac tracca. Itma ɣas da c-ttaseɣ melmi d ay-t-ɣa tared. Wic rxu ismeḥ xak Ṛebbi. Ṣber xafi drus waha, qa ɛad meẓẓiyeɣ cwiṭ. Wa kseb umnus a Buzeyyan. Waxxa yemnen cen ɛad d imeddukar. Barak Llahu fik. Ḥafiḍ. Si Salim, mliḥ. Min ur mu iṣbeḥ dami xra nhar-a? Nhar-a ur d-yusi ḥedd, ur d-ikki ḥedd. Ur yeffiɣ ura d ijj, kulci yegged. Yeqqim ṣṣbeḥ da meskin ɣa Ɛisa Cɛib iqa ijemmeɛ-d ṛṛaca-ines. Xali ɣar baqa ṣṣufuɣ-asen-d kulci luxa. Yeqqim ḥedd qaɛ. Nniɣ-akum, ruxa kenniw mi da teggem. Nniɣ-akum ruḥet ɣar uxxam, ar dakum d-ɣariɣ. Lmuckil n Nigru a t-fekkeɣ. A ɣari taɣruḍt temɣa gi Arbaṭ. Ɛafak a Mḥend, ɛafak. Xali Mḥend, hiya cekk i ɣa iḍebber ad ṛaḥeɣ ɣar lxarij, yak? Cekk a ɣ bu mecma lxarij ma. Acku xali uḍar din aj nḍar. U nehra ma turǧa din traḥeḍ. U ɛawed cekk ac ḥwajeɣ da. Mi gdi ḥwajeɣ da xali Mḥend? Inna lwazir a kkseɣ taɣerrabut, maca xseɣ cekk i xas ɣa iɛessen. Ṣafi, ur ksir hemm a xali Mḥend. D nnec i ɣa iɛessen ad ixdem ɣarruba kulci. Ɛmi tqada menni, ɛmi tqada menni. Cu zuɣ ad tɛezzeɣ ɣarabut-inu weḥd-s. Ṣafi, ur ksir hemm, d ɣarabut-ik i xas ɛesseɣ nettat weḥd-s dani tingermuyi. Iwa menni. Ṣafi. Ɛad ruḥ. Wa ddrari qa-ckum din. Cqa yetrǧa rris lbaladiya. Ṣafi tugad? Ih. Atalla. Beɛd mu. Ṣafi meskin. Ndus tqebbaḍ. Ddit-nni arma tewweḍ uɣerrabu. Maca ira kkseɣ ag Buzyan as awiɣ rmund, wa s uceɣ mi zaɣ ag maẓuṭ. Maɛlic, ad kellfeɣ nit, aruḥ ad zinfit. Ahlan Sɛid. Yalla, win yedda, ruḥ siweḍ sslam i yemma-k. Cekk ssen di lla ibeḥriyen ggden waqim ca tteffɣen. Aman-aya mliḥ i neccin. Da lweqt i daɣen tict-nneɣ. Smi teqsed nekk? Cekk ɣa yeggen. Wa fhimeɣ. Ij lamana tukced i cin wadin drus n lebḥer. Mat lamana? Qcnec min wa da yetɛjiben. Degga lla. Tardi ixef-nnec am tqefred? Lla. Meḥtaǧ tmenyat? Meḥtaǧ lefrus i wasiwer. Wa. Oui. Aqc mi zaɣ igger maẓuṭ, mi zaɣ asseɣ d lmult. Yalla, win yedda. Ar tameddit. Aqc riɣ ij ṛṛaca-nnec, ɛafak a Ɛellal. Allah ya weddi a Buzyan. Am is-teggen yagazen. Tzenzed ixef-inek d aytma-k s 12 frank. Salim, tejjid seg wawar wa ineffɛen. Buzyan yessen min ixeddem u ɣas rḥeqq deg min ixess. Ɣas bu rḥeqq a Ɛizi Ɛellal. Ccin ira nmun ag lmeṣlaḥa ibeḥriyen. Tiraḥ ag afus-ines g ufus n Ɛisa, akuntra lmeṣlaḥa ibeḥriyen. Ɛisa wa iggi walu, tuɣa ttehmit wa. Hey, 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 hey. Idafeɛ xas. Manik a min ara xas teqqaḍ? Tuɣa di lɣalaṭ. As-nini ira aqc gi lɣalaṭ. As-nini d Nigru gi ɣarsen tiracciwin qaɛ. Waxxa nec ɛad ɣa iccek gi manaya. I tiracciwin-nni mi zi gemma memnuɛ, ha? I taḥcict-nni Sɛeddu-s tanufra, d lɣalaṭ, ha? La, la, manaya da war wahen. Neccin ɣarrabu-nneɣ ɛemmas wa nessexdem tiracciwin iǧǧan memnuɛ. La Buzyan, la. Awar yeǧǧa. U dinni rebɛa d ibeḥriyen zrin qaɛ. Maca ɣarrabu n Samir isxeddam-itent. Smi tgit cek a Buzyan? Traḥeḍ tgit fus-inek g ufus n ijjen yazzu ad aneɣ-iɣḍer marra. Buzyan, aqa dinni Ɛisa yetraja-c, ma teẓrit niɣ lla? Raḥ ɣas, raḥ. Ṣud umineɣ ḥsen wa teffɣem ca ɣar rebḥar. Ad tdafɛed xas qaɛ min iga a Ɛizi Ɛellal? Ya weddi, Allah yeḥsen ɛawen dayes. Qa necc ssneɣ mamec idduqqez ɣar daxel. Ɛacaɣ-t, ssneɣ min din. Ḍabiṭ, wa tḥekkam ca? Ḥseb amenni. Xdem ccɣel-nnec, jjrit amazun. Mamec iffeɣ service nniḍen? Qciɛeɣ wellah ma ṭṭseɣ. Maca kulci yeffeɣ mliḥ. Aqc, kulci ihwen. Ixs illa cwiṭ n zzḥamt wa. Ha yemma, nraḥ ad nejmeɛ tinɛacin g jjmaɛ, tura yewweḍ-ayi Si Ɛisa ɣa iḍan. Ɛawed acḥal ixeṣṣ a Salim. Qa di rḥarb tqwa ca, qa necc ɣarneɣ bu sbiṭar n ssaraṭan. Uca tessned acḥal ɣa ixeṣṣ lmaṣarif. Chimio, transport, hôtel, lmakla. Aḥsen ɛawen. Maca wa da iɛejjeb ci manaya. Din ci n ḥajet jar-asen. Ɛisa uzemmar ad d-yas a t-irqeɣ ṣṣbeḥ amya. Jjan-aɣ a Salim, jjan-aɣ. Yalla neffeɣ, yalla. Mi ɣa neffeɣ? Yak nusi-d ad nxeyyeḍ tracca, niɣ lla? Ha tracca aqa-tt. Wa twarid. Wa ɣarneɣ min ɣa nraja, yalla. Maca qa ibeḥriyen déjà di zeɛma ad iffeɣ. Itxissa ad zeɛma neffeɣ necnin. Nitni xezzan-d ɣarneɣ necnin. Yalla zid siti. Aparatu-nni teɛder a Malek? Zi melmi, ma ḥetta nhar-a. Twariḍ xsen ad ffɣen, niɣ lla? Amenni twariɣ. Sidi, wa tewweḍ zi Negrut. Aqeccac d 10 milyun sɣaḥ-nc. Ɛafak. Nni ac-ssiwḍeɣ. Bac ac-ɛan iceffar. Waxxa. Yalla, ruḥ. Alo, Samir-inu. Tabiḥt-nni qa ffɣen. Eg-asen sserbis mecnu nɣanni. Yalla. والليل خليل، الليل يتنهزا. والليل خليل، الليل يتنهزا. وين السد يا رواح، غا غزو ذي الجن، يو يو، غا غزو ذي الجن. والليل خليل، الليل يترجيجي. والليل خليل، والليل يترجيجي. وين السد يا رواح، خو بادر ذو سيزي، يو يو. Mic mi yuɣin qqubaḥt-inu, mic mi yuɣin? Nhra ma ddux daya. Mani cektu ɣas tmeddit. Kima mamec teggid? Min ɣiri? Ay merbda di lmuyiw, min ɣiri? Ssneɣ, maca tameddit-a tɛeṭṭaḍ, ur ǧi bu merbda. Ini mi zi ggud da mini. Nec wa ggudeɣ zi ḥedd. Mayemmi tɛeṭṭaḍ x rebda? Tekkid x tennini. Acu ɣa kem rxem tura ziɣ d direct. Bac ufiɣ cem teṭṭseḍ. Samir-inu ihukker-it unni umi qqaren Salim. Samir-nnem d aɛeyyaz, qqes ddreɛ-nnes. Salim-nni ixeṣṣ ad t-tabbiḍ ḥuma wa yettqarrib ɣar mmi-tneɣ. Wa teggud. Nhar-a ad as-rẓen iqeccawen. U Samir-nnem i sen-ɣ-yerẓen. Wa fhimeɣ. Sfehm-ayi. Xur k-ḥaḍ ṭṭseɣ zi nfiɣ. Mi tafaqeɣ xna msefhameɣ. Arri-t mliḥ nit ɣadi hucid. Rikkiɣ-d mliḥ. Bismillah. Amma samcna wa mara. Wassi, mec da ɣa temsaqaɛ. Kur twarat mkid-nneɣ d ɣikkan. Zi rqeḥḍ ɣa zzilzal ɣa nnigru. Ya Sidi Ṛebbi. Ɣakum lexbar belli Saladino yebda yessenqas zeg ixeddamen? Wa min nnan awar-a? Ijj n tmeddukelt-inu teqqa kidi. Meskina yemma-s uzzren-d xas. Yiwen ɛir min tegga. La yemma. Nnan-ak rxedmet walu. Mi zi iserman qḍan qaɛ i cci n Nigru. D Ṛebbi tfehmed min texs ad am-tini tḥenjaṛt. Wa ṭiḥ ca tɣaba ɣar Lḥusima, ɣas hna reɛmar-nnec. Ma ɣa tegged amya a yemma, ma ɣa tegged amya? Mimmi d iwet taɣennant ma yemmi? Yak mani nfeḍḍa dayes melmi? Yemma, nec mara xseɣ ad geɣ ci n ḥajet uǧi bu tenni nettat, uǧi bu ḥetta ad ugaɣ ssanitin. Nniɣ-awem manaya nec wa day ssiwreɣ ɛad ktar. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, cḥal tleṣqem. Amcum-nni n Ɛellal iɣama nhar ɛawed. Nniɣ-as ur teffeɣ ca. Ick, mux dak d-msad s Mḥend Aksu xaḍ raḥ d abuɛeddis-nni n Ɛisa. Wenni ccɣer-inu, wa tɛawed ad yi-tseqsi dayes. Buzyan. Qim. Tɛeṭṭel g rrbeḥ a Sǧirt. Armi d ṣṣbeḥ. Yak labas, min yuqɛen? La, war tuɣ netḥeǧǧeq wa. Tessned belli baba yenna iwet-as ci uɣerrabu? La. Ammas ur k-igi manaya, tami tusi-s cek. Hda xafi a Si Sɛdu, ɣer min ɣa iniɣ timanayt. Tidet waha. Mani ur d yeɛjib. Mara tessen ci n tḥajet inayt. Aɣerrabu-nni ɛis xay uzimer mi ḥeṭṭiɣ-t. Ɣer min ɣa ssneɣ nec d axeddam wa. Alo? Min teqqared? Melmi manaya? Waxxa, qḍa, qḍa. Min yuqɛen, yak labas? Ɛellal ɣas nnaṣer a ccaɛer. Ad raḥeɣ, weḥreɣ da yiḍes. Ruḥ. Ssitimeɣ ad tfehmed mi d ak-nniɣ. Min ma tenwid ad tegged, mecḥal ma tegg implanat, maca war anegga, waǧi labud ɣa k-iɣayyiri. S min zi ca n twaratin, texsed ad tegged min texsed. Maca min wa texsed, i d ac-d-itasen ad tegged, waxxa s uɣir xak. Am wi temsaray tudert. D ijj n tcuni, maca dayes tuɛefna. D ijj n taẓyuḍi, maca dayes taɛẓugi. Qa maci iɛedder manaya a baba. Aparatu-nni mi gra nwa uxa beddreɣ ɣakumt. Wa tri zeɛma xdid ci n ḥajet? La baba, la. C manaya zuɣ deg-s mliḥ, u d-nafert sran aṭas. U nec aparatu-nni ggiɣ-s nɛemmada, mi zi ṣṣawt-nni d-issufuɣ, ddebdabat-nni g itegg, sigur ad azrent x d-nafer. Maca i neǧǧi, mux temsa iqarreb-d ɣer tracca? Kenni ur teẓrim d-nafer-nni? La yeǧǧi, la twara trit-nni iɛdan. Waxxa zi raggac la? La, la. Irɣa tensa d waman. Tessned a baba, 100 g 100 ur ǧi bu d-nafer i d akum iɣasen di racciwin. Yuɣa akken manaya? Ur ssineɣ. Tiwca ad aḥeɣ ad ẓaɣ tiracciwin-nni ɣa ṣṣbeḥ. Maca qa mara yeffeɣ-d min di txarraseɣ nican, ad tafed lmuckil. Min di tfekkar yeǧǧi? Qa tafed ad ak-iniɣ a baba. Waxxa yeǧǧi, Allah yeṣleḥ. Wac mi tqabel ɣa ibeddel uɛarruḍ waha? Yuqa tessned-ayi, ur ǧi bu nhar awaḥid. Nca mu yeggi ɣer lebda. Qa ma. Mi yeggi min xas nhar. Mec qa ur yaras ticti Salim? Ticti waha. Yaras ticti u neṣṣ. Nɛin trecciwin am sidi ad tt-iɣas. Ṣafi, wiz tmam. Xwenni da yettiwi ḍari ɣaluya. Qa nfhem. Maca dduq-nnec wa da yeɛjib ca. Iwa bu dduq i wac n-twiɣ. Niɣ ass-nni. Qa hizza tixḍaḍ, qa teẓrid min di tesɛuḍ. Ma nnec qa d nnec i xak yeɛḍan waha. Aya, aya, mamec teggid? Aqa, min texsed a tinid? Ssum iniɣ belli Buziyan d baba cint ḥajet aqa jar-asen. Man Buziyan? Wenni gi iga ḍarayes g uɣerrabu-inu. Min t-yuɣin wenni? Wellah ma ssneɣ. Maca tcummiɣ cint ḥajet aqa jar-as d baba-s n ufan txay. Baba-c a mmi kulci a t-yegg. Qa wa iteggʷed wa itsetḥi. Xzar mux iga uqessis n tracca-ya. Ussa min twarim gi manaya? Nsti qa teqqes s uzzal. I uqessis-nni neẓra-t wara yeɛdan. Amya i ra iga? Wara yeɛdan ira teffeẓ tracca, sti qa tfayḍ, sti qa tḥay. I min ixs ad yini manaya? Manaya ixs ad yini belli tiraccawin n iqber twaffẓent s teɣmas. Tiraccawin nneɣ qqasent s wuzzal. Iwa? D acu iḥeddin tiɣasen? Ur imi ḥajet a Qayda. Raḥ-id da. Nec ssneɣ wi igin manaya. Wi igin manaya, ssiwer. Nhar amezgaru umi dan ɣarsent tiraccwin, ẓriɣ Samir itic as tinɛacin i ijj uɣeṭṭas. Ṣṣeḥ min teqqaḍ niɣ? Wah. Ḥafiḍ, tebbet mliḥ min teqqaḍ. Qa manaya yeqseḥ cwit. Xali Ɛellal, necc nniɣ min ẓriɣ wah. Maca ur da ifeṭṭḥem ci. Uf. الحمد لله يا رب العالمين. Wellah ila ira uggdeɣ. Zemma tɛeqleḍ aɣeṭṭas-nni? La, walu, muḥal. Leḥqac ur itḍar ci mliḥ. Wellah ma dak-s teqqim. Ça va? Wa d ma yezzuɣ a sak-mtaɣ ij n favur. Siwer-ay g Malek. Uma ur traḥ ci tessiwred akis? Siwreɣ akis qbel. Tadeft teffeɣ g wawar, ussa min da yeqqar, tejja-yi ad xarṣeɣ, uca-yi rweqt. Mac 10 tzemma akis temsefhamed ktar. Yak ij n rḥeqq 10, umaca waxxa zuɣ akis ssiwreɣ ur tifhem min ɣa s-iniɣ. Ini-as tseqsa xem Samir. Ṣafi? Manaya wah? Manaya ur s-d walu. Niɣ tessned, ur d as-qqar walu. Ata ḥaṭ nḍu. Ma ɣa netta teḥsen zzag-m, niɣ? Mux ma texsed? Ur twariɣ cek ɣa teffɣeḍ deg wawar. Ira ad d-ɣreɣ umi ur cem-ẓriɣ qbel. Ur cem ɣa iẓan a Ṣafa, ur ǧǧi wa ad d-ɣer wa. Niɣ ad yadef ad iffeɣ deg wawar wa. Lalla, mya gi mya, cek i yeǧǧan ad teffɣeḍ deg wawar, ur ǧǧi wa ḥedd nneɣni. Iwa min tennid? Niɣ xef tessawaled? Wi txeṣṣa nemẓar, bac ad nessen awi ktar. Nec qa tqellaqeɣ, ixeṣṣ-ayi ad ugaɣ. Wac mṣiba? Lalla, ɛafak. Taṣebḥant. Melmi twaram ad negg lintixabat n lmekteb? Siwer a Mḥend, siwer. Ibareḥ ayyi-d lwazir, inna-yi qa ufin-as ddwa i Nnigru, qa taf ad yi-d-isqacu a m-t-id-awiɣ. Maca inna-yi wa t-qqar i ḥedd ɣa ma isqad-it-id. Qa tinim i ḥedd. Waxxa a Mḥend, waxxa. Min tennam? Min dak i dɣa negg a xali Ɛellal. Icek a Buziyan, min tennam? Min teggid wenni netta. Ij 15 n wussan s ad tsawent? Waxxa. Das-d-teggi 7 zi nnayen. Amecnaw rebda, wi ixsen ad yarceḥ ad yarceḥ. Xamis. Min tennid? Min teqqaḍ a Ɛisa Ɛellal? Maci nzemmar a naf ci ijjen ḥsen zzay-k. Necc uḥreɣ a Salim. Qa ttqtaraḥeɣ Buzeyyan. La, la, cek d amezwar. Allah yehdik a xali Ɛellal. Ad nuki kif-neɣ beɛda ɣir aseggas. Allah yehdik a xali Ɛellal. Allah yehdik a xali Ɛellal. Ɣir aseggas a ɛemmi Ɛellal. Ṣafi a Ɛisa Ɛellal. Ur k-iqqim min ɣa tinid. Ḥafiḍ, zid adef, adef. Walakin mliḥ. Mliḥ a Ḥafiḍ-nneɣ. Qqim. Aqa ya Ḥafiḍ. Usiɣ-d a m-iniɣ qa ssneɣ aɣeṭṭas-nni iɣarsen tiracciwin. Yeɛni xseɣ ca a kum-t-iniɣ laḥeqqac ira ggʷdeɣ. Aqa ijj n rexbar muhim. Beɛda nessen rux wenni iɣarsen racca maci bu d nnigru. D bnadem. Maca cem zemmaɣ ad am-t-iniɣ. Maca cem waha. Mux ma texsed? Qqaren-as Ɛaziz Pirlo. Izeddeɣ parc n ccita. Ɛafak a Ḥafiḍ, xeṭṭi qeṭṭiɛ-d teggit. Malak-nneɣ cem d taṣebḥant. Tɛizzed xi bezzaf. Ɛafak. Ra cek tɛizzed xi. Aqa-c tḥeṣred. Wa ɣa c-ifekken zzay-i rux, ha? Teggʷded-nni? Wellah, mray tagast-inek. Eǧǧ tagast-inek n rebda. Xseɣ tawreḍ. Imi tɣarsed tiracciwin? Cek ur ɣarseɣ bu tracciwin n ḥedd. Cek ur tɣarsed bu tiracciwin. Cek yallah txettased wa ɣa tent-iɣarsen. Yallah tawid wa ɣa tent-iɣarsen, wa ttekkit-tent asmak. A k-mleɣ tiracciwin i tɣarsed a ccmat, akubardi. Iwdan ittekki. Ack a Samir. Raḥeɣ hedreɣ-as ṭunubil-ines, ad yiri ɣa g lgaṛaj. Razu. Samir inu? Cwi, cwi. Min c-yuɣin? Min c-yuɣin? Kuzina. Mani isem-is walu c-yuktin? Salim. Aqc awi-t i lbac-ad. Mani s yekka? Ɛisa, min c-yuɣin ɛawed? Mani s yekka? Min c-yuɣin a Ɛisa, sefhem-ayi. Mani yeǧǧa? Ur tɛezzbeḍ, manwa? Nhar-a taneggarut-nnes. U belḥeqq, netta ɛemmas ad ig ca n lḥajet bra cekk. Cekk i d as-yennan ruḥ fti. Qa tessnem min ɛniɣ. Mra wa ken-ujjiɣ d imeẓra d ddam d imesɛaqec wa d-iqqan Buɛisa. Ad-ur teḥkam di Ɛisa, ha? Ad-ur ktaẓ i Sidi Ṛebbi. Salim, aqac ini ca lxaḍer-nec, Allah yehdik. Mi teɛni cekk ad txedmem? Wa d-itḥada. Wa ǧi acḥal i ɣa c-xezzeɣ. Ɛisa, aqa maci ɣas-nneɣ tnayen tɣecciw. Mi teɛnim kenniw? Lɛiṣaba, lmafya, caɛad xdem ɣa midden. Wa d-messeḥ wa feccan i ǧic ɣammi. Mmi-k i iteggen kulci, wa cek i s-iqqaren ad ig min itegg, wa cci ɣer-neɣ cchud. Ya, ca tekti tamɛrayt ḥad tfaceḍ. Mri tji ddar ya jari teffeɣ-d akka s ifassen. Wa cek cmatac. Mi zi tessent cek illa d Salim yuxtin mmi-c. Ya mmi d aḍaɣer wa twiri. Billah ma d am-teqqim. Cuktiɣ ḥaǧ umin ɣa tgedgit. Raja. Aywa. Wa raja. A yemma, yemma ya rɛart. Teccid ifassen-nnec qaɛ amma. Iɣfer a yemma. Ira ɣas akeccuḍ. Uca yaẓu ca n uẓru, niɣ ca n uzzar, uca s-tɣaj iman. Aywa. Ejj a yemma, ejj-ayi tranquille. Wa xafi tkemmel. Wellah ya mara wa d ac-d-yarri bab-ic rḥeqq-nnec, ac-t-id-arreɣ nec s ufus-inu. Ɛad wa d texriqt-nni dɣa yejjenwen ɣa yekten mmi. Texdid aṭas mi tegged am nɛasel. Inu kis n bu lḥal ɛiz ɛla lilla mani. Ma ɣa ddewla wa di tci lqanun. Lqanun xaneɣ wa. Ick. Ikkes-as ci ḥedd lḥeqq-nec wa tettad. Ɛadi txessa. Qaɛ manaya deg-neɣ tekken. Ak xas ci n ddalil. Ura d netni ɣas-neɣ xaybu ddalil. Mi xeṭṭu lwida Salim. Ha? Tasiwur. Samir yezri cu mi tuxtit. Ura d neccin ɣa nawi ten-iẓrin. Mi c-yuɣen tugdi twariḍ tidet mi c-yuɣen. Ma hedda ɣer dma. Ḥafiḍ yeẓra mmi-s Ɛisa i ticetmen yat uɣuɣus. Iwa, i men beɛd. Wa ddalil wa, Salim. Lmuhim, Ɛisa ar iɛezzu yan ɣer lɣalat uca yufit. Ad iḥfeḍ Ṛebbi wa. Alu, si dduktur. Ɛla slamtk. La, xseɣ a c-iniɣ ɛla ḥsab tɣa c-nniɣ menni. Zwaǧ d ssekkiɣ ijj n mmi mra xsed. Wa d abrid. Yallah, cukran. Ɛafak. Alu Samir. Ruḥ ɣar sbiṭar, seqsi x dduktur Jamal. Ad ac-d-ig din ccahada ṭibbiyya n rraḥt. 40 yum n rraḥt. Iwa yallah. Maca d abrid. Wa ǧi melmi ɣa nekk lweqfa. Nigru ca nufa-yas ddwa. Txis akken wa tzeɛmem wa. A weddi a Si Ɛellal. Zud ad neɣ-yeddan tin ḥaǧit-nni n wuccen s bra acewwaḍ, yak? Llant trecciwin ak ruḥen di ssimana ɛad ad neffeɣ ɛad. Tsemma d azud dag-neɣ rxemt, yak? Mimi tmaziɣt-nni, mimi? Ha? Wa dag-neɣ tiqqi mcini? Zeɛma nenna-k mu gi ɣer-sen tiṛecciwin. La, maci wa dak ntiqqi ci, ḥaca. Maca ḥedd nniḍen, wa dak itiqqi ca. Manaya d awal wa, txeṣṣ ad negget lweqfa bac mes'ulin ad d-rren rexbar, tḥemmel lmes'uliya-nsen. Iwa haqc, aya awal lmeɛqul. Iwa raja ad cawareɣ lwazir. Ad negg lweqfa. Ad negg lweqfa. سليم، عافاكم. نعم. غادي تزيد معانا. ياك لاباس، اش كاين؟ توصل تما وتعرف. تفضل. Kker ḥaḍer ad nečč. اجلس تما، ما عندك فين تمشي. جلس بلاصتك. اوقف. Mara txerṣed mliḥ, ad tafed belli ddunect-a wa tessen ḥedd. Wa tejji min wa teg di tzemmar ḥuma ack tɣar. Maca mara teḥruǧǧed dayes ɣa drus, waxxa ak tɛeqqer. Ad ac-tuc s ufusi, maca ḥḍa melmi d ac ɣa tekkes s uẓermaḍ. S uya, wenni yeggwan di rwesṭ, iteṭṭef rmi rḥima wa itmeyyer ɣa ca uɣezdis. Itiri ɣas aṭas n ccwar tiḥuma ad yaweḍ salamat. أهلا ملك. أهلا. مليح؟ Mliḥ. Ḍabbi tessned mi xs dak d-raɣiɣ, yak? X Salim. Xseɣ a zzak ktaɣ akis tbedded. Yyih. Ad geɣ qaɛ min iǧan gi tzemmar-inu. Muḥami nnan-aneɣ mara Samir ur s-itnazal ci, ad isseɛdu rḥebs. Waxxa tessned Salim meskin, netta wa ɣas a yemma-s. Teggded xas ura d cem? Maci ggdeɣ xas waha. Iqsa-yi bezzaf meskin. Waxxa m-ttcettiḥeɣ a Malak, maca Samir ur neǧǧi ci mliḥ. Iqseḥ ad yeggar. Iwa mara mmen ṣafi ad ṛaḥeɣ ɣas nnit. La. Ejj akis ssiwreɣ nec d amezgar. Waxxa. Waxxa ma texsed. Min asen-igga mmi meskin mḥend ad s-idfen ar rḥebs? Wa yak tiracwin tnin i tent-iɣasen. Iwa ɣas baxa ci Ḥabiba. Ɛawed qa ssiwreɣ a guma-s-nni mḥend as-ig ttanazul. Muḥal a yeǧǧi. Iwdan-nni ur teggen bu ttanazul n ci. Mri yufin ili Salim-inu, baba mermi sexwan ssanita. Ḥma ad qqimen tnin ad ggen min xsen. Amutu ɣa da yeqqam mmi-inu meskin. Iwa ṣafi a xači Ḥabiba, ur tagged zi walu. Min ɣa ggen qaɛ? Min ma ggin ur tawḍen ɣa walu. Ɛawed ibeḥriyen qamun x ij wawar. U baba d Salim ɛemmas ad d-uren ɣa teffa. Iwa ad yawi Rebbi mi yeǧǧa rxir a yeǧǧi-inu. Amin ya Rebbi. Wiyyaw, ragir hadu mdeggiɣ wala tabarat tuwatay. Alla xači Ḥabiba. Ɣari ccɣel ad ṛaḥeɣ. Mac mɛawen Sidi Rebbi a yeǧǧi-inu. Raḍani. Yemmut ca uɣyul nhar-a umi xi tazut. Aqa yuma, min din? Ruḥ ḥna ḥada ddat beɛda. Ssiwred ɣiya, wa ur lweqt. Ssuɣ ad zzak ṭalbeɣ ij n favur. Ur ssitimeɣ ur itari ci grambubin. Favur qaɛ. Ij n wassim ɣa waniti. Ṭalba g ujeǧǧig-ik. Zzuɣ as-tged tanazul i Salim. Sekk ij ddnub yani. Jjan-aɣ zeg wawar g ixwan. Ug-as tanazul i bnadem qa netta meskin iɣas ɣa yemma-s. Teswid ddwa-inek niɣ? Tcekkiɣ ay abḥen. U netta i ɣa idewren d akkuḥ. Uḥeqq Sidi Rebbi ra d irkid nican. Ma tebbuhlid, ma teccid ur-ik. Ruxa nec, ad as-geɣ tanazul i wenni. Ruḥ, ruḥ ad txedmed ccɣer-ik, ejj-ayi ad xedmeɣ ccɣer-inu. Iz ɣir imi xda yettɛeddeb deqqa. Aɣak. Ur tettu ci belli nitni ssnen ar d cek i iɣersen di racciwin. Iwa mliḥ umi ssnen. Xir ɛad. Allô? Wah. Wah a baba, aqa-yi tewweḍ. Ṣafi, ac rajiɣ din. Qa mac ma? Iyya, aqa-t-in daxel. Allô, Samir. Allô, yemma. Ad teswed ca n ḥajet? La walu. Mac teǧǧid a Yamina? Iwa, lḥemdullah. Thella di mca Sɛid, niɣ? Ad it-yejj Sidi Ṛebbi, qa tadfi teffeɣ xafi. Allô. Mani teǧǧid? Qa-yi di rxedmet, min ɣiri? Di siɣur aqa-c di rxedmet. Ama d ijj n wawal qa nniɣ. Tzemmared ad iyi-tegged vidéo? Mac wa ssineɣ bu ad ggeɣ vidéo-nni n tilifun. I wellah inɛel-k a bu ixarriqen. Tɣir ac wa ssineɣ mani teǧǧid. Aqa-c di tamara. Aqa mesruf. 11 n ḥajet ɣid. Min tgem a mmu? Aqa min tgem wa d ca iḍulen i netta. Ljemɛiyya wa teksi bu lqarar s lweqfa. Ibeḥriyen marra xsen, illa cek wi ixsen wa ssin min ɣa neg. Ibeḥriyen? Ubeḥri ɣar-aɣ gi rḥebs. Mu xas? Lqanun qa yeǧǧa ɣar ɛemmi Ɛellal. U zaydun cek u k-iteɛjib ca min da nteg lwaqafat. Ḥetta umi wenni yemmuten yemmut, wenni ihaja ihaja, wenni mi qqasent tiracciwin qa teqqas-as. Ma yemkenc ad neqqim nesqa ɛemmi Ɛellal. Itbari-d u dags bu lmuckil ma nga lweqfa-ya tanitin. Ad nisi axmi d ijj lweqfa teḥsisiya wa. Wa ɛibad Allah. Aqa nnigru ɛra ḥara xas iqḍa uparatu-nni. Jari da kidwem. Nec tiracciwin-inu, wa ǧi ci d nnigru tent-iɣarsen. Awar-a lebda nettra-yas, walakin wa neqqim nettaqa gi ḥedd. A ɛibad Allah, a ɛibad Allah. Tiqemmayi. Twaram mara yeffeɣ min qqaɣ wa d ci d wenni, ass-a wi yewqeɛ. Wa yeqqim ad zamaɣ n bubinu. Walakin a ssi Ɛellal, lebda teqqaḍ-aneɣ wa nzemma ad nettahem ca n ijjen, am wa ɣar-aɣ ddalil. I rxu ɣak ca n ddalil? Yah. Ɣari ddalil. Ssneɣ u d as-iɣasen tiracciwin i baba. U ssneɣ u t-ixettsen qaɛ. Ssa min yeɛna wa? Ur ǧi ci ruxeɣ a k-iniɣ. Ɛawed qa ur ǧi bu kenniw umi ɣa t-iniɣ. D gma war am baba-m wa. Ssedḥa cway, u ḥtarem ssi Ɛellal. Uxa nẓa wi yessawaren waha. Baba, awaḥ a nugur. Qa ɣar-neɣ rendez-vous ag lmuḥami. Alla ǧǧel. Mecḥar tumer rxu? Ijj 100 aqa-t g ufus-inu. Iwa ḥseb x ijj 100 u ci n wawar. Cek ssiwel ag Buzyan, ra netta ad ig jjad-ines. Min iqqa Ɛellal? Wenni ṣafi, iweddar-as akid, yufi min ɣa yexdem. Salim aqa-t di rḥebs. Iwa Buzyan ifhem ajeǧǧib-ines, injbed-d ɣar-neɣ. Sirx-it-id isem-inu. Ǧamil ɣar-s lḥeqq. Ixeṣṣ ad tbedded deg tizemmar-nec, tjebded ibeḥriyen ɣar-neɣ. Cek marra issnen aqa-yi nekkin. Ziɣ ntiqna mliḥ. Iqseḥ ddmeḍ ca n ḥajet. Ɛellal ɣar-s iwdan-nnes. U yenni d-iwi Jamil, wa nzemma xsen neččer. Neccin d-iwi aqa-n akid-neɣ siguru. Cek twariɣ rriasa aqa-t ɣak ufus? Rriasa ɣef tessawaled? Ɛellal iɛeṭṭa d arrayes n ljemɛiyya. Iwweḍ lweqt i di ɣa ibeddel. Iɛeṭṭa wa, ad ibeddel wa, mačči n ccella. Qa nec tɣired cek ixsen ad drud deg umcan-nnes. Wa Ssi Ɛisa, ak cek arrayes. Wa tɛeddel. Premièrement, nec wa ǧi bu nenxareṭ di ljemɛiyya. Wis tnayen, ɛawed cek twariɣ Buzyan yestehǧ ḥsen zzayi. U ɛawed ɣak ibeḥriyen ak ijdasen. Cek qa nec a Ssi Ɛisa qa twarid. Cuf a Buzyan. Iqder hat. Cek ɣa iɛecḥen kuntri Ɛellal. Oui. مفاجأة. A Qayed, min texsed? Ur xseɣ walu. Xseɣ ad am-iniɣ belli texḍit wa mi tessekked Saɛd. Mec ɣa tusid cem, yemken iri qebreɣ ad geɣ ttanazul. Maca qa nec ur d-sekkeɣ ḥedd. Maɛlic, ci ur yuqiɛ. Mara texsed cem zirux, wellah ḥama tnazleɣ ɣas. Wa ssa cḥa s mizi ttanazul-a? Ad yiri d rɛabun n lḥubb-nneɣ. Lḥubb ur yetmenzi ma ḥedd ɣas yiri rɛabun. Waxxa a lalla. Ur t-teḥsib ci d rɛabun. Ḥseb-it d rrigalu. A sidi, barak Llahu fik x rrigalu-ya. I rux nniya tast akid g stage. Dabbi qa nniɣ-ak ur ɣa-i bu lweqt. Waxxa. I rqahwa? Ad neg ci rqahwa niɣ ɣir d nettat ur ɣa-m bu lweqt? Samir, xẓer ak ci necc nneɣni. Nec ur dak sseǧḥeɣ ci. Dommage. Ur da zzud ca itɛawen d axeddam n baba-m. Tella. Wi k-t-innan? Salim ad iffeɣ, ad iffeɣ. U sber ttanazul-inek. Wahanic, hacek. Zemma tugad rux? Qa ǧǧiɣ-d xafi. Waxxa. Mayemmi win rɛemma-nni lxiq? Qḍan dam terɛac ilma. Ruḥ a zwiɣ ffeɣ a twuṣaḍ. Mayemmi xafi tqeṭɛed tilifun? Ixarriqen mayemmi? Ḥawel, ḥawel xafi seg sexxan. Baqi di kumisarya ma? Nniɣ-ac siwel, cfa-yac zi lɛubat. Nɛayk maci di lxedmet. Qa wa nsewjad i lintixabat n ljemɛiyya, mi zwa zmaɣ am ksiɣ. Ixarriqen mayemmi? Ctxarriqeɣ? Mayemmi ɣas xarrqeɣ? I wellah ifḍeḥ-k. Tɣir cwa ssineɣ illa tuɣa cak lefḍiḥt-nni. Ha, qqim. Cmi sxarriqen. U ssned kulci xas nfarid xafi. Sḥess ɣari d ac-iniɣ. Ta d taneggarut akic. Ya nec ya nettat. Ad as-ṭelqeḍ tiwecca niɣ ass-a jemɛeɣ reḥnuḍ-inu. Maca qa cem. Waki dani di rhat. Ta tisxarqet tamezwarut, ta hamiyenc. Baba Ḥennu, wa teg ci g rbar-inek, qa kullec iɛedda. Ala walu a yeǧǧi. Ceksiɣ-am Si Salim wa ssneɣ min da ɣa yiri meskin. Ura d nec ksiɣ rhemm ktar ibeḥriyen. Twaraɣ-k ur ij ma ig ijebbed. D Ɛisa i yeǧǧa ssbab a yeǧǧi. Buzyan iɛerri-t ɣas Salim issekka-t i ɣer-s tiracciwin. Ḥuma ad isbeyyen aparatu-nni illa wa zzay-s ci. Iḍha, Maḥend ibeḥriyen ad aggden, ad truḥ necc d gma-nneɣ ɣer rebḥar. Qa nefhem d aya i yeǧǧan. Ruxa min teggen, ssekkaren-d rebɛa d ibeḥriyen, teggen-aneɣ ttnawir, huma ad aneɣ-arzen. Ad yiri Ɛisa itegg ci n lxuṭṭa bac ad iḥaḍ x ljemɛiyya. Ala yeǧǧi. Ɛisa wa inxarṭ ci, u ɣas bu rḥeqq. U ɣas bu rḥeqq? Qa d Buzyan. Mayemmi Buzyan? Buzyan melmi as-nniɣ ṭṭef rriasa yugi, a Malika-inu. Ur ssineɣ a baba. Maca din ci n ḥac maci d tenni nettat. Niɣ a Malika-inu? Aqa-yi a baba. Yeɛni wa i d-yessek Salim ɣasen tiracciwin? Qqaren-as Ɛaziz Pirlo. Maca ɛafak a baba, u qqar i ḥedd ci. Mizya nɣan Ḥafiḍ, qa d netta i ten-iẓrin. U necc waɛdeɣ Ḥafiḍ u qqareɣ i ḥedd ci. Xayella a baba. Ad thenniḍ a yeǧǧi. Malak. Malak-inu, mliḥ? Mliḥ. Xaki yazzuɣ. Aqa-yi Malak-inu. Ẓart mara yaɣ ixwa. Ixreq qaɛ. Twariɣ a Ḥafiḍ, twariɣ. Aqa-yi Malak-inu. Ci n lxedmet tegga? Ɛaziz Pirlo. Min t-yuɣen Pirlo-nni ɛawed? Azzuɣ ad ẓareɣ waha. Bac a kis geɣ ijj n ssabis. Bac mu ɣa-yi-igg ssabis? Xseɣ a kis ɛadreɣ bac ad iɛtaref. Tura ma tṣeddeɛd lǧib-im a Malak-inu. Ma ɣa yeǧǧi ḥedd izmer ad yessi ixef-ines ɣa yeḥbes s ufus-ines. Mara nniɣ-ak x umezgaru a s-igg ttanazul baba? Amen waxxa. Maca ɛad muḥal ɛad. Tzemmad a yi-temmred? Ad m-temmreɣ. Maca wa tjebbed ci necc. Ḥafiḍ. Xali Ɛisa. Raḥ a Ḥafiḍ, raḥ. Mbeɛd uxa negg ssabis-nneɣ necc. Yalla, bslama. Xali Ɛisa. Mani s-tenni? Tin d Malak. Min tuɣa gis tegged? La tseqsay x tɣarubat-nni, ma teffɣent ca n tɣarubat deg ussan-a, nniɣ-as cwayt. Ad as-ihni qa yeṣṣar lmacakil. Azul Buzyan? La, ur ẓriɣ ca. Asmi ɣa yafeq? Ussan. ألو؟ عاد وصلت. وقلت حتى نوصل للوطيل بعدا نعيط لك. أنا ما عيطتش، ها أنت عيطتي. كيفاش؟ والله يهديك. وصافي، صافي، صافي، صافي. السلام عليكم، اسمح لي. السلام. المرسى عافاك. المرسى ذي وقش شوي، غزارة شان تاكسي حسن لك. اسمح لي، ما فهمتكش. ديك المرسى شوية بعيدة، شوف لك شي تاكسي أحسن لك. لا، لا، بغيت نتمشى على رجليا. وإلا كنتي غتمشى، سير نيشان مع هاد الشارع، توصل لواحد الساحة تما، سول، غينعتو لك تما فين جات. كاين شي اوتيل قريب هنا؟ واه، غتلقاه على اليمين ديالك مع الطريق، غتلقاه تما. بارك الله فيك، شكرا. شحال زوينة هاد اللغة. ألو؟ عاد وصلت. كيفاش نجيبك معايا؟ واش أنا جاي خدام ونجيبك معايا؟ واش هذا التخربيق دابا هذا؟ شنو؟ مشيتي عند الطبيب؟ اش قال لك؟ ياك كنتي كتاخدي les pilules؟ المهم، شوف، غادي ترجعي عند الطبيب وغادي تقول ليه خصني نطيح. خصك، غادي تقول، ما تقطعيش. كنعتذروا، الرقم اللي طلبتوه مشغول دابا. La boîte vocale. عكس يا ربي فين ما مشيتي. اش قال لي؟ شد الطريق من هنا ياك. جميلة؟ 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 كنعتذروا، الرقم اللي طلبتوه مشغول دابا. المرجو تخليو رسالتكم من بعد الإشارة الصوتية. اسمح لي يا ولدي، فين نلقى شي شوية ديال السردين هنا؟ هنا ما كاينش السردين، لا مشوي لا ماشي مشوي. كيفاش، تقاضى ولا؟ لا، ماشي تقاضى، ما كاينش كاع. شنو سميتك؟ أنا سميتي حفيظ. وأنت؟ متوكل. أنت خدام في المرسى هنايا؟ أي، أنا خدام هنا في المرسى. اسمح لي، غنمشي عند خالي علال ندير هادشي. اش كيدير خالك علال؟ خالي علال هو رئيس الجمعية ديال البحارة هنا في المرسى. مزيان. تبارك الله عليك. شكرا. سلام. Cu fhimeɣ mi zagi tazzut. Nec d baba-c wa nttkemmir ca ɛla xar. Iraḥ ad ten-iɛawed. Iḍhar-iyi-d ixs ɣas idur. Ixeṣṣ a neg ca n ḥajet nec d cek qbel ma inḍar-aneɣ ɣar zzenqet. Nec mi zagi d. Ixeṣṣ a neg fus g fus nec d cek, a nḍebbar x ujeǧǧif-nneɣ qbel ma tejra. Mara tejra ṣafi tekka di lmejra. Anta? Nec ur k-ǧǧiɣ ca. Allô. La ur t-ẓriɣ ca imaɣ. Waxxa. Ad as-raɣiɣ rux. Hak a xali Ɛellal. Ɛafak a Ḥafiḍ inu, ɛafak. Waqt a xali Ɛellal ssa. السلام عليكم سي علال. وعليكم السلام ورحمة الله. ألو؟ اش بغيتي عاوتاني؟ ياك خليت لك 1000 درهم. واش 1000 درهم قليلة؟ وداك الشيء اللي عندي. المهم قطعي دابا، قطعي، أنا راه مشغول. منين جيتي يا أخي؟ من الرباط. الرباط؟ عندكم مشاكل تما في الرباط، ها؟ فين ما مشيتي كاينة المشاكل. إيه، عندك الحق. Walakin hna-ya ktar. Hiya nta ɛendek macakil mɛa lmra. Allah yerḥemha meskina. Smeḥ liya. Allah yerḥemha. U ḥna hna ɛendna lmacakil mɛa nnigru. Ckun had nnigru hada? Ci mafyuzi? La, dak ddnfir lkbir kḥel. Huwa lli kiqṭeɛ ccbaki n lbeḥḥara. Qrit ci ḥaja bḥal hadci, ɣir ma ntabhetc liha. Ma ɛlikc. Qal lik ma ḥass b-lmezwed ɣir lli mexbuṭ bih. كنعتذروا، الرقم اللي طلبتوه مشغول دابا، المرجو تخليو رسالتكم. Alu baba, qa traɣiɣ ɣa s tilifun-ines ixsi. Aḥ, xseɣ ad azuɣ gi daddat n jeddi. Waxxa, cek i gissen. Tweddar-as. Yugi-yi ad azuɣ gi daddat n jeddi. Ta d lweqt di ɣa neḍmen lmusteqbal-nneɣ. Baba Cami yeggwa ɣas zziyya. Ɣam rḥeqq. Mara neqqim amya ɣas ig isɛed kulci x yisem. Nec d ccem a neqqim nxezza g ujenna. Baba Cami, wellah ma da yestiqeḍ. Ndeh, ndeh. Malek hna? Ixeṣṣ-ayi ma tessijjeḍ ci ḥaja x Salim meskin. Wellah ila ɣak rḥeqq, ixeṣṣ-ayi ḍaruri a xas ssijjeɣ. Iwa, ci n lḥal beɛda ma walu. Gi tsaɛet ɛad u din ci. Maca nec ad azuɣ mu xas ɣas geɣ. Ɛla laqal ad iffeɣ ssin beɛda meskin. Min tẓerreḍ cem d lḥal? Zeɛma ur tessin ci. Ɛziz Pirlu. Ad ggeɣ marra tizemmar-inu bac ad t-sqenɛeɣ a kidi yeched. A muḥal. Nniɣ-am inhan iqawen yeqseḥ. U zaydun wenni tɛayaz zik Samir mux ixeṣṣ. Samir-nni ɛawed. Ay ma yeǧǧa ci n ḥedd iṭṭef-it. Iqreb ssif. Iga-t baba-s lefcaḥt, tnɛacin, ideg min ixeṣṣ. Iwa waxxa, jjit. Ɛad ad t-id-kksen leḥyuḍ. Ay qa d win qa idda Ɛziz Pirlu. Manwen zagsen? Ay qa d win qa yeggwan ɣer lmuct. Ɛeqreɣ-s mliḥ. Nehra ma xas ɛeqreɣ, ɣas aḥeɣ rux. Ruxa? Hi min iqqimen ɛad. Salima qa-t gi rḥebs. Ay uzi ɛenta tjehdet. Tessned? Cqa cemra ci xaḍar. Ṣafi. Sbedden-ayi zi rxedmet. Zi tiwciɣt ad teffeɣ d rrebḥa. Niɣ ad teffeɣ xennit. Ur yeqqim ḥedd iteffeɣ rrebḥa a Layla. Ad neffeɣ neccin. I nnigru? Ad awiɣ aparatu x Ɛellal. Aparatu-nni wa iqeṭṭi walu. Wenni d rhad waha qqan-t ibeḥriyen ḥima ad aggden. Lmuhim, xza, ma teffɣeḍ cek ɣer rebḥa timad, ma teffeɣ xennit. Ca n twaratin n At Ɛerras ixeṣṣ ad iḥekk x ddbaḍ. Minzi tiqqest d nettat i isegwaren ɣer zdat. Reḥriq ineqq abeddi, iqeṭṭa awraɣ uɣimi maḥ n ticri ad-uyar. Tidet tbedd x unhezzi, x tecri. S uya, labud ma amerwan-nneɣ ad inhezz, niɣ ad nhezz xennit. قول لي، لوطيلات رخاص عندكم هنايا. أي، حيت دابا ماشي الصيف وما كاينش الناس بزاف. داكشي علاش ما بانليش التوريست هنايا، السياح قلال. لا، حنا ما عندناش سياح هنا. حنا عندنا غير صحاب الخارج واه. نسيت، نتوما عندكم بزاف ديال العائلات على برا في الخارج. باقي الناس كيمشيو للخارج؟ باقي كيمشيو. كيمشيو كيكولارو. كيفاش؟ ما فهمتش. كيمشيو هكذا. سميتو. كيحرقوا. كيحرقوا، هي هذيك، حتى أنا بغيت نتحرق. إلا لقيت شي طريق إن شاء الله. ألو؟ اش داك الشي عاوتاني؟ راه هضرت معاك، راني جاي، راه يلاه وصلت. وراني جاي خدام. هادي هي الخدمة اللي كنلقى فيها راحتي. واش انتي كتخربقي دابا ولا مالكي؟ اشنو قلتي؟ Tḥell lik lfem, ha? Tḥell lik lfem bezzaf. Daba ntfahmu. A weddi nsa ɛlik lmacakil u ɛic lḥayat dyalek. Wellah ila ɛendek ṣṣeḥ. Bla ma tjaweb, bla ma tjaweb. La, hadi maci lmra. Hadi Ḥbiba. Allô Ḥbiba. La, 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 ḍaruri. Ḍaruri tḥeyydi dakci lli f kercek. Wac bɣiti tfeḍḥina? Cufi, cufi, الله يهديك أ جيهان. راه غير نفضي هاد الصداع اللي عندي مع هاديك خيتي وغادي نتزوجو إن شاء الله، وديك الساعة ولدي حتى 10. الله يهديك. وصافي أ حبيبة، أنا غادي نصيفط لك مانضة. وسيري la clinique. راه ضروري. يلا حبيبة، سلام. قلتي لي الناس غادي تحرق حتى انت؟ حتى أنا. Ar d-xafi a taɛract Nuri. Tuẓi sselɛet n ḥram. Nhra ma tṣeddɛed ajeǧǧit-nnec, gg min d ac-nniɣ. Bla sri dayi da ɣayd, 11 kcem. D wa d awar aneggaru, yeqqim a xak-d-ɛerreɣ. Tebqa tessned lfikra-inu xas uxxam ttcettiḥeɣ. Ur dak min ɣa iɛeyyeb ḥedd. Ad ẓren jjnun-inu tqebbren qaɛ. Ini? Cem tkemmred daki, ṣafi, salit. Maɣa min ɣa akis yirin bac akis kemmreɣ? Alla din, qarawa din. Iɣaṣan ɣennayen n tṛacciwin, isif Salim rḥba s ṣṣdara. Ɛawed mara iɛjeb-am, bṣeḥtem. Ḥqa. Ayya, inɛanni inna cem tabbaḥt. Inɛanni inna cem tabbaḥt. Yak cem dima tabbaḥt. Niɣ ḥtta mtini netta. Malak-inu, uxxam ttcettiḥeɣ. Jaray daki. Ḥima wellah ra teṭṭef akidi daɣen txeḍ ɣur-i. Tag nettat ur txeddem ci. Aṣlan rxedmet ruxa walu, tessned mani ma walu. Zeɛma nniɣ gi rbar-inu mara Samir wwiɣ-t, a niri mliḥ ag netta labas xas. Ṣafi, cenṭen. Waḥda akis ssiwreɣ u xas ssneɣ ktar. Iwa, heyya ṭaḥ ad txeḍbed cem. Ad xeḍbeɣ. La tsella. Ayya, maca yesḥiss ul-inu as-tiniḍ ɣa d-yas netta. Iwa, min ɣa m-iniɣ. Fekker mliḥ qbel ma teksid ci n lqarar. U ɛawed ḥḍa ixef-inem. Xay tugget ciṭ. Yalla, ruḥ. Inni bab-ic rxu-c ka tarkḥeḍ. Min teqqad a Buzyan? Maca qa necc ggiɣ-d xas akikum ffɣeɣ ǧǧirt. Mani necc gg-ijj a Sɛed. Xzar ak bab-ic. Wellah mara s-nufa xac cin tḥajet a xak ffɣeɣ. U min tgid cek d baba dak s-inna. Bac k-iḥuzen ɣa mani yeqqa Buzyan. Teqqim ict teḥcict rextu. Mani tekka lmabadi-nnec mani? Waḥed texsed ad ṭaḥed kuntra i Ɛellal x rriasa n ljemɛiyya. Ɛellal a Buzyan, Ɛellal. Waya Buzyan, lefḍiḥa-nnec ad teqqim ur tɛiwid yiḍan. Wa ɛawed awar maci kik cek. Awar ak baba. Xdin wac ini cemn ɣad yusa? La. Yallah inni qa da yeḥdaj ad t-ɛawneɣ. Wa tseqsid mi xef yeḥdaj? La. Ggaɣ seqsaɣ iseqsan axir i Ɛisa. U zaydun taked wala tgin-as tilifun, la tṣuran bezzaf. Aṭas n wudis di traɣen. La. Tṣuran-as temɣart-ines. Iban ira ɣas akis lmacakil. Wali da d-isuqen zi xwa-k taẓi. Ma ɣa-c kra n lmacakil ak temɣart? La. Nettat i ǧǧa ɣas lmacakil akid. Yalla, wali netta. Xminni ca nkemmel lḥal xu nujin-nneɣ. Cukran x bukadyu a xali Ɛisa. Yalla, thella. Ad mufuḥ. Ɛad a Buzin ddunya tekkat ɛad ur s-taɣ lfurṣa ma ḥedd tzemmad. A wellah, mɛak d nnihin i ɣa ǧiǧi-s n tehrec, iri gin mana ktar nnec. Ssalam. Ssalam. Mani tiwḍ? Wellah ila twashiɣ txarṣa giǧi. Mani tiwḍ di sserbis? Kulci gwa mliḥ, trajiɣ sraḥt treḥ gwa. Ha mliḥ. Aqc bdiɣ ttbabilaḍ. Twaxṣaɣ d aci-nneɣ Sɛid nec itbesser xafi. Min iga? Ithedda-day, inna ma snufɛeḍ xafi ca, xak ffeɣ. Inna? Wah. Ṣafi, ffeɣ ic umnus, xak ismsfahmeɣ. Wax. Aqc sraḥt tiwḍ. Yalla, nehra ma wsiɣ-c. Wax. زيد. زيد يا صاحبي، زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. مليح شوية. الحمد لله. مشي قال ماشي دي اليوم. لا، لا، ما تروح ديها. يسرمان سكوشي ويث إسا ذي مشحال سكين؟ حاشا كي، قاسن 30000 الكوابس. 30000؟ 30000. أرواح وما نوانا. إسرمان وا من زن سكين غناضا. كابتن حق سجيت غريبة بنس. يغامبا؟ قيتي فريقو. واخ. يلا وني انت. سعد زيد كده. الله يعاونكم. Wa d aḥedd učmi, nečči da yeqqimen ad zuɣ bla. Iɛezzi Ɛellal wasix mi tɣeyyafa. Umi yagi mi tafi txeyyaṭ racent. Waxxa ɛafak. Iɛjeb-ak had cci? Kayban liya nta lli ɛayc hna mzyan. A weddi, ɣir kayban lik u ṣafi a Ssi Lmutawakkil. Ḥafiḍ, أنا بغيتك تعرف علاش أنا هنا في الحسيمة. علاش نعرف؟ لا، بغيتك تعرف حيت بغيتك تعاوني. أنا باغي ندير واحد الوثائقي، فيلم وثائقي على الهجرة السرية. إيه، وشنو هو هاد فيلم وثائقي؟ فيلم وثائقي بحال قول، بحال الروبورتاج، ولكن هو موسع على الروبورتاج، فيه بزاف د المعلومات وبزاف د البحث. وشنو هو هاد الروبورتاج بعدا؟ أنا غادي نفهمك. أنا بغيت ندير فيلم وثائقي عن الهجرة السرية، الحريك. إيه. وبغيتك تعاوني فيه. إيه، نعاونك. وشنو هو الخدمة ديالي أنا؟ غادي دير والو، غادي توريني غير البلايص اللي كاينين هنا في الحسيمة، حيت انت كتعرفهم وأنا ما كنعرفهمش، باش نمشي نختار أنايا البلايص اللي غادي نصور فيهم. إيه، نعاونك، ماشا إلا عندي الوقت. شكون هذيك؟ إيه، هذيك ليلى مسكينة. راجلها كان بحري. مات مسكين في البحر نهار العرس ديالو. لقاوه مشى يجبد الشبكة، لقاوه تما حصل في الشبكة لداخل. حصل في الشبكة ديالو؟ لا، ماشي الشبكة ديالو، الشبكة ديال ليلى. الشبكة ديال ليلى كيفاش؟ ما فهمتش. نهار العرس ديالو مسكين خالي إسماعيل مشى للبحر يجبد الشبكة، ولقاوه تما لداخل حاصل في الشبكة، مات. اسمح لي. ليلى؟ A Zzi Ɛellal, xsex ad i-tuced ijj uparatu zgin itazzren x Nnigru. Wa d iqaqa mara wa negga rɛeql-ines. Mara wa ixs ad yeffeɣ netta ad ffɣex nit. Cem? Cem teffɣed ɣer rebḥer? Wa tbarek Llah ɛlik. Xenni wa teggʷded zi Nnigru. Mamec srix teqqa d ibeḥriyen, Nnigru taggʷed zeg uparatu-nni, u ci takkurt zzays. Wah a Layla, maca qa nitni wa ttiqin. Maci wa ttiqin a Ɛezzi Ɛellal. Nihni ggʷden. Maci acu ɣer-i ma ffɣex ggʷdex. Waxxa. Ḥafiḍ! Araḥ-id, araḥ. Aql-i axir a Ɛellal. Da weḥd nnes dɣari ad ac-fkex ijj uparatu ad t-tawid i Layla. Wa tettu awd mikanik wa t-ɣa yakmen di tɣerrabut. Waxxa axir a Ɛellal, ṣafi. Ṣafi ad teffɣed a Layla neɣ rebḥan? Akka yeffeɣ d ur as-cek mara texsed. Allah ya weddi ma k-yeffeɣ wa. Ḥafiḍ, cfa-yac zi rhat, anujiw nec itraja-c. Anujiw axir a Ɛellal itqeyyar issawal gi tilifun. Win innu ɣa gi tilifun. Ṣafi, ruḥ ɣas, ruḥ. Ṣafi. Ṣafi Layla ya menni? Waxxa Ɛezzi Ɛellal, jjix-k di rxir. Amin, barak Llah fik. Merwan? A Merwan. Ka. Jjix ad ṭṭsex ṣṣabaḥ a Layla, mara wa xsex txayel. Mana ṣṣbaḥ aqa d azyen n nnhar. Iwakka. Zeg nnhar iɣ d ɛecci jjix ad ṭṭsex. Wa yak tuɣa negga ad teffɣed rebḥa. Aqa ggiɣ-as aparatu i tɣerrabut. Iwa yalla. Ka. Wa teffɣex mani. Nɛer cciṭan a Merwan, Llah yehdik. Ka taḥ ad txedmed. Qa wa ntif min ɣa necc. Xafi tbeɛded niɣ lla? Mecḥar iqseḥ ad ac-iqqes ijjen cek tesḥinnid das. U xmi tafed ixef-nnec ticced-as fus nta iɣerreq, tarzud ad tsellked nta itjarrac ɣas ma ḥend ac-isɣaq akis. Wa tifed min ɣa tegged. Ma zzays terqed a tuyad uca ad yehwa ɣa tisi. Niɣ ad teqqimed tmenɛed days atax ad yarr rbar-nnes. U min ɣa tekker weqt tɛeddu, itraḥ itqsiḥ ccɣer. Nniɣ-ac, aɣerrabu issuyar d utiren. Inek a baba. Wi t-issuyaren? Nic. Di min texsed qaɛ? Walu. Mic yuɣen-ak Buzeyyan? La walu. Qa din qqar walu. Ra nniɣ-as ad ay-ticc rexbar wa. Buzeyyan ci t-id-iwyen. Yan ci kikum f ddikur wa gi rwesṭ. Daja. Mic yuɣen? Cu qebbreɣ ci manaya. Ur ɣu tefhimeɣ min itweqqiɛen. Ɣas ma yeǧǧi, raḥen ayḍan ma netta iriq qaɛ waxxam itekk zzɛaf. Iriq ar xtu ira ɣar ijj uɣerrabu imɣar. Maɛlic a baba, ncallah kulci ɛad ad yiri mliḥ. Hay hay. Wa d may wahan, ra may wa d am-ggiɣ min texsed. Qa d ammi a baba, ɛad iqqim ci n ḥajet ur tgid ɛad. Mec tuɣa xseɣ ad tɛiced mliḥ, ad tyared mliḥ, ad tkemmled tiɣri-nnem, ad ɣa tdured ca n teḍbibt, in ca Allah. Maca yuran zzay wussan arami tedḥa yemma-m tḥekkem dayi, tḥekkem dayem. Baba, ci in ca Allah ad awḍeɣ ma yazzuɣ ad awḍeɣ. In ca Allah kulci ad yiri mliḥ, u yemma kis d-kkaɣ nnit. Ɣir ick iri mliḥ. Dima zzuɣ ac-ttwariɣ ami ad tfarḥed. Min tggad tfehhimed? Ma wa tijid ca teḥḍa g ufuɣu uɣarabu-nni ɣa dak sfuɣ. I Buzeyyan min ɣa yegg? Ama teǧǧa d arris. Ur yeɛjib ci ufuɣ-nni tgem s ǧirt. Ya. Ma cin ta tamezwarut i ɣa neffeɣ s ǧirt-nni. Abda teffeɣ s ǧirt. Maca necc ttiriɣ din ḥetta ad iffeɣ uɣarabu. Wa fhimeɣ ma xsed tawḍeḍ cek. Mer ur d ay-tejjid ci ad xedmeɣ rxedmet-inu, necc ad beɛdeɣ. Ur teǧǧi mimi ci ijjen ad icicca s uqmum-inu. Hay, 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 hay. Nwas mac uqmum-a? Smi d acu ɣa iniɣ neɣ la? Necc d baba-c, wenni d aɣerrabu-inu, ad as-ggeɣ marra min xseɣ. Mer wa c-iɛjib bu lḥal, cna din aɛzaw-nnec. Waxxa baba. Cu xafi ḥesseb ɛad zi nhar. Raja! Buzeyyan qa ad iracceḥ d rrayes n ljemɛiyya kuntra Ɛellal. Ixeṣṣ ad tɛawned. Min teqqad? Idwer Buzeyyan ur ittsetḥi ci ḥetta ddaraja-ya. Wa iruḥ bu lḥal di lḥal da ixwan. Nniɣ-ac ad tɛawned, ad tɛawned. Samḥ-ayi a baba. Necc mara itrecceḥ, ad iriɣ akuntra-ines. Yah. A Muhenni. Waxxa sidi mmi. Yalla. Ci xrawa. Yalla, cna din aɛzaw-nnec. Ur ami da ssujdeɣ kulci, yugi ad yeffeɣ ad yenḍa tracca. Tamcumt-nni n teḥcict i t-isbuhrin. Uca xarseɣ, nniɣ-as ma ɣa wa nteffeɣ ncecm di tɣerrabut. Min dɣa ntawi ad t-nbeṭṭa deg uzyen. Maca Layla, nneqqen cemma ṣuffeɣ ad imaɣ. Cemɛawna-yi wah. I nnigru? Ggiɣ-as aparatu i tɣerrabut. Iwa qa qqan-am aparatu-nni wa iqeṭṭi walu di nnigru. Wenni d awal waha, iqqar-it Ɛisa i ibeḥriyen ḥima ten-issigud, bac netta ad ig marra min ixs. Iwa, anda ma ɣa iniɣ a Layla nneɣ, jj-ayi ad sseqsiɣ aryaz-inu. Waxxa učma. Nrah deg wawal nettu atay. Iwa, mec as-teggid? Uca 10000 frank wa sekkex. A ziɣ netta wa teḥwin da? Imi dagi tɣir.